Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Jun 2018, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National Newsottú hóboror surkí. Aijja 20 tarík Junor din furá duniyait rifuzir din banaiyé dé héçe Rohingya muhájir ókkol Bangladecót asé dé hítaraiyó din ibáre falon goijjé. Saudi Arob, Mokka, Jiddat agede dorodi Rohingya ókkole 3 tarík Junore yad goijjé itminanot. Aijja furá duniyait rifuzir yadgar dinor mazé UNHCR or zimmadar Mistor Filippo Grandiye hotá hoiyé rifuzir mutallek. UN Security Councilor General Secretary loi duniyair World Bankor manager loiyaré sófor goríbou Bangladecót aiyédde Julai 1 taríkot. Hóboror tafsil. Aijja 20 tarík Jun 2018 mazé furá duniyait rifuzir din banaiyé dé héçe fottí bosór din ibá ailé furá duniyar mazé zedún rifuzi ókkol duk fadde asé beggúlune din ibáre rifuzir din hísafe mutayin goijjé dé híyanolla din ibár yador mazé zar zar foriyad tete goríyaré duniyar muntú pec goré. Héndilla aijja din ibár mazéyó Bangladecór muhájir kemor mazé fottí kemor mazé Rohingya ókkole rifuzir din hísafe nizor iccá loiyaré duniyar muntú pec óiye. Foila cúrur mazé Bangladecór muhájir kemor mazé Rohingya ókkolor samaji nomaindegi gorédde ar furá duniyar mazé siyasi nomaindegi gorédde ARSPH, zibár nam Arakan Rohingya Society for Human Right, tonzim ibáye organize goríyaré furá kemor mazé asé dé Rohingya ókkole aijja 20 tarík Jun furá duniyait rifuzir din dé híyanolla buliyaré hítarar issáreyó zahér goijjé. Yá baade aró register kem Bangladecór Koksbazar elaka, Musuni, Kutufalong aró oinno oinno kem ókkolor mazé Rohingya ókkole ehón Rohingyar zindigi hondilla hálotot guzoredde híyan ar rifuzi hísafe rifuzi boni giyé goi, rifuzir zindigir mazé ki ki nize baze bordac gorédde iínoré furá duniyar muntú issáre zahér goijjé dé. Yá baade ehón ehón Rohingya ókkol ziín Bangladecór muhájir kemor mazé asé, hítarar dabi furafuri Rohingyar dabi loiyaré ítara zoldi rifuzir kemottú, rifuzir zindigittú mehrum óibolla buliyaré duniyaré aroz goijjé dé. Ar ítara ze hálotot asé, bicí musibot perecanor zindigi guzara gorédde yíano fúañti fúañti duniyar muntú zahér goijjé dé. Saudi Arobor muktalif elaka ókkolor mazé Rohingyar dorodi Rohingya ókkol ziín asé híine hámica Rohingyar jinosaid din zibá 2012 3 tarík Junor mazé Rohingya ókkoloré furá Bormát asé dé Buddhist mili hókumot miliyaré jinosaid din banaiyaré goijjé dé híbaré yad goríbolla buli fottí bosór Idor dinot mouka óile ek bái loi arek bái Id milonor dola ówar mazé honókkan cisoré yad nogorí furá Rohingya zoli zargói dé din híbaré yad gorí baade ekzon loi arzon Arkanor zominolla Rohingyar basíbolla buliyaré dorot fikír goré. Ar purugramor mazé Rohingyattú zorurot asé dé muktalif cis ókkoloré yad gorái dé, yá baade Rohingyar murobbi ókkol, alem ulama ókkol, ar Rohingyar ekthibis ókkol, ar tamam midiya ókkol dola ói baade din ibáre guzara goré dé, nizoré nize uggúa Rohingya dé híyanolla, ar hár kúcir dinor mazé beca beci perecani ókkol nizor maa bafolla, nizor zominolla, ar nizor zominor mazé ódde zulumottú keéngorí basibó dé iínor dorot fikiror mazé tamam muktalif elakar Jidda de Mokka Córif, Modina Córif táke dé Rohingya ókkol dola ói baade 3 tarík Jun 2012 ibáre Id milon mulakatottú bodoli baade nizor zominor uore óiye dé zulum ar keéngorí yad tákibo dé iínor zikir fikir ar zedún cúhada ókkol cóhid ói giyé goi Bormar zalem hókumote ar Buddhist ókkole miliyaré cóhid gorí felaiyé beggúlunor yador mazé dua gorí yad goré ar Rohingyar aibó dé nosol ókkol beggúlune cis ibáre buzí fare fán, din yíanoré mani fare fán, ar din yíanor uore furá Rohingya koum beggúlunottú 1 minitor uore ehsas aái zagói dé étolla buli din ibár uore endilla ehemiyot diyaré falon goijjé dé yían zana giyé. Aijja 20 tarík Junor mazé fura duniyait rifúzir din hísafe din ibáre fura duniyait rifúzi ókkole ehsas goré. Yá baade rifúzire sóolode zedún organization ókkol asé, party ókkol asé, ar zimmadar ókkol asé, beggúlune din ibár uore towajjo diyaré muúmmikkalla bóliyaré báfa sinta goré. Héçe bútore aijja 20 tarík Junor mazé fura duniyair UNHCR or zimmadar Mistor Filippo Grandiye fura duniyait rifúzir hétab gorí hotá hoiyé dé héçe, hás gorí Ruáingga rifúzi ókkol ziín Bangladecór uore 10 lak hañsé-hañsé asé, yá baade fura duniyait ho nombóror bútore hon hon decór mazé rifúzi ókkol asé dé híinoré beggúlunóre hísab de, hás gorí Bormá ehón sair lombóror bútore nizor decóttu niyalai di nizor decór bútore rifúzi asé dé héndilla decór bútore, yá baade Asiyar bútore ek nombóror decór bútore, yá baade Bormá, Siriya, Afganistán, Sudan, Somaliya, dec iíno cámil asé, yá baade hás gorí Ruáingga ókkol ehón bicí hókumote rifúzi bana félaiyé, ar Ruáingga ókkol rifúzi boni duk fadde hítaralla bóliyaré yó hotábattára hoiyé dé. Duniyair hókkulottu aró dhoóñr tonzim UN Security Councilor General Secretary Mistor Antonio Guterres adde World Bankor Mistor Jim Yong Kim Bangladecót sófor gorér aiyédde Julair 1 taríkor mazé. Hás gorí Koksbazar elakat asé dé Ruáingga muhájer kemor mazé zaiyaré Ruáingga ókkolor hál haliyot saibar asé dé yían hóborot zana giyé. Yá baade Bangladecór Prime Minister Cék Hasina ar mali uzir loiyó dola óibar asé dé yíano zana giyé. Yá baade Bangladecót zaiyaré ziín muhájer Ruáingga rifúzi ókkol asé hítaralla hás gorí duniyair benkor menejare ar Antonio Guterres loi foijjonto Ruáinggar mamalar uore modot goríballa bóliyaré 400 miliyonottu 500 miliyon foijjonto zorurotor uore emdad niyalai dibar elan goríbaró táit fare dé yían hóborot leikké. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.